Mom Gist TV. Na him Ashawo Mom Gist TV. The thing enter him body woto woto. Now he go swear say, because me talk to na he talk to me, me go swear, he go swear. Then that one wey Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across my channel, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate your presence deep down my heart. If you never like and follow my page, what are you waiting for? Support your girl, support your sister, support a single mom. Do me well, like and follow my page. Share my video and leave your positive comment below the comment section. God bless you all. My wonderful people, my people. We no go Agbete. I no first dey find out. You see, I wanna see her voice. Wetin come concern me, concern the saga, wey dey the saga. Must they talk to me direct or indirect? Agbete. Why you be see, why e be say you dey feel say everybody na dey make use you take dey grow. Na everybody you better pass. Na everybody no reach your level. Who you be? Who you be? How many estates you get? How many upstairs you get? How many houses you get? How much you get for account? Wetin you don do? Eh? I never remember you, I never see better cloth for your body. And you yet you better pass everybody. And you come still dey give sound warning to Eddie Murphy. Abi? When I go where go on. When I may where mama no I think be. My people, more listen to this or there. I tell una say I no dey find them o. Anybody when I dey talk to, na dem dey find me o. This woman, when me and Franco happen, na so you carry my matter put for head. Niba bola wa gbe bagbon. Agbete. Akon akpa di akon. Still dey there, you dey listen to you when you dey talk to me. I no talk to una, una go talk to me. Ya so I go we go no enene be la we gbe. Me gbo e. Una amu e bo, una mu gbe gbo e. Come odi ojuju we una so be like say na una as una take gather am. Na na na. Ogbedi mo fine. Egbo wa na wina. Ama wina be gbe me. O wa gbe o. Then Germany come come outside, come dey talk say, you tell me, I tell you, why you go carry juju? But you forget say they don swear for am. Two, Atuari carry juju go swear for am say, you talk say Atuari papa juju vagara. But when you do, when Atuari swear for am that time, me not do video, I not talk to am o. Na be Rita o. I not talk anything, I leave am. But when he come, because no saga wey go let go. Anything, see how Ike Atigbere agberi, you know, agberi. Now he take out and do that video wey he do, my people. Mo na me share this video. Mo na supporting me, my lover. So all these people, the truth o. Now I test them my own. If I do video, talk to a social media president, truth dey for the matter wey I talk. If I get my number, he go call me or he go sit down do back to me. In Kilo Talk Show, I be na Epa say you come dey insult me that time. You hear am? Na Epa say you. Isaga saga la wa gbene. Come confess. Okore. Because na confession time I will dey so. Okay. Na Epa say make you come dey bully me. Na Epa say you come for me. Tell me o. Tell me, because wetin I talk, I no talk am hard. Na inside live video. Everything wey I talk for that video na truth. Na so this one, eri e wa gwali ya ya. I no lie. Epa dey put Idare hand for our head. Okay, who be Idare? Many people dey do that thing. At the end of the day, that Idare will come beat them. After that, Idare don use them build. After that, Idare don, they don teach Idare road. They don still do am to me. I go help Idare do am. Who you don help? Who you be, Davido? Davido, Tiwa Savage. Where you dey when you dey help people? Who people you dey help? People who you be, who you grow pass for this social media? When you dey help, don't know where save social media now. No, you where grow, no where you dey help. I never see. Ima be mie nu webe mase ero. We are tomane mwe gbawunu we no. Who you think say you dey well pass for this social media? Ah, we no go. See, for Idare finish tomorrow, you don't know everywhere go. So be you, you no reach your level. Person wey dey call you mama, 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 wey dey greet you before, you go come tell you to step goat. Okay now. No be wetin Enoke dey do to social media president Eddie Murphy na. But where Eddie Murphy dey, where How you take come out on social media? No be the Eddie Murphy wey you take come out. Any way ya latia. Okore. You no know say today go come. That was the distance I make. The distance I make. Me say I get problem with Eddie Murphy. That is the distance I make. Ozebo, I won't be long. That one no mean say we dey fight. That one no mean say Come confess o. Come confess. Tell you, tell you, make you use me take build your place. Tell you, tell you. Dominion Ikilo. Wey teeth be like vampire. Okay, man. You no go fast. You want to remove your teeth, make you go do new new teeth put for your teeth. You say that my matter na go hold you. Eh? You say that my matter. You say you just dey insult me. You don fit insult me before. Make you dey get small shame o. For wetin? Because na wetin person too do, e no good. Doma no suppose no mention of here time we no good no. Doma no we no mention at contact for dey when her husband akon for dey for the public. Doma no kin, doma no we no we are you an animal. Na you first find me. Come confess o. If na social media president, na send me, you come dey bully me and my husband, dey insult me when I no know you from Adam. Okay. Come confess. To you. Because maybe God wan expose you to the world this time. You go get the viewer, but people go know the kind of person wey you be. Who dey give person view? You get? People get the viewer o, but people go know the kind of person wey you be. As you see me so, I no dey put water for mouth take dey talk true. I be big woman of my own. Okay. You woman. Okay. Only some moment. Are you Tigo nu wene. Uno wa wene. How many house you get? Ona oru onu wa gbe no sono me Facebook do me well. Social media do me well. Ubi una. To no wa ki. Okome. Stupid. Oko stupid. Umenia. Oh. Be me to be me na ogo ma o ma gbe na so ki una be una help. Eh? Doma nu tie unu po we she na. But na true na. I be your man. Na me I come greet you. If you no get to come, I no greet you. Dey clear. Eh? Who you be? Unu po we she na how many years you dey? You just dey talk like one kind. I no know as I take put you. Unu po we she. How old are you? I no understand. He? Unu po we she na. Nu we na fi mo ma gbon. Ini go we me ba sa. Unu di moto nu fi. Toto no ma which husband wey no go school wey you get? Or husband wey akon dey drop. Apakun. La wa nu ge ku amu e. Come confess. Say me, if na partner say you come make you come dey insult me. Okay. Come confess, Ikilo talk show. Come and confess. Na epa we, e ti mo fi we ri onu gbe na nu we ko gbe wa me she. Ya gbe e. If na epa go forgive epa, but I no go forgive you. Eh? You hear me? Come confess who send you. Are you stupid? Okome. You say me see am for epa party. Me come do like say me no see am. Are you ma? Me and you na mate? Akpoi. Me and you na mate? You think say I fall my hand for anybody? Eh? You dey craze. If to say you no greet me, I no greet you. Big woman. You know say me and you no be mate for anything. Big woman. Like seriously? Akpoi. Who were that ebony now? Like seriously? I come meet you, come dey greet you. Okome. Eh? You see me, if you no greet me, I pass you. If you greet me, I go answer you. Are you mad or something? See the rubbish video wey they do. Okay, you wan come fight for the one wey dey Germany. Come fight for am. Now we should wipe your kwemi. Who do who dey should wipe your kwemi? Are you mad? Okome. So then my younger ones dey call me for this. I say, Mama, abeg no dey fall your hand for anybody. Who don't want to wear pikin? These people, they no reach your level. My younger ones, they Which level you get? The level no we nenu ya mo me gbote. Me say, Mama, abeg. Don't dey beat all those people. They no reach. Now you reach. Are you mad? Tiwa Savage. Davido. Tiwa Savage married to Davido. Eh? Eh? Are you mad? Are you mad? Uzwa. Okome. Come and confess. If na epa you make you bully me. Oko. Do you know how many months when you take the message to Esther Talk Show? Go and look at all your video. But you come to me. You pleaded, I forgive you. You. No wonder You come and plead. You beg me. Akpoi. My people, mona pull over, like mona share the video, mona give me star, please. Yeah, always want Nobody send me star. Thank you for. Eh, mona send me star. Always want vie ban. Mona give am star me no vie. That star. Thank you. God bless you. Esther, Esther, Epa no see these people. Please respect Isoken. I respect Isoken, and na my sister. Na because of that one. If not, where that any but I go dey tell Epa if Epa wan make mistake. Look wetin you don first do for the past. On time when Disrespect wey I get for this area, na Epa na give am to me. You hear am? Na Epa come dey shout my name for social media. I forgive, but I will never forget. Una see the kind play wey dem dey follow each other dey play. I forgive, I will never forget. Tamanegi ya mi no gbegbe wa ya gbegbe wa. You dey hear them. Bere ku ikuni ya gbegbe ku. I build myself, I respect everything. You understand me? When I go dey talk tree, kilo talk show no mere rie ba e. Epa ya do ye, epa we ya ma do yo break ikilo to jimo. O kwa gbi kilo a. Epa abeg o. O tama we ne. O we pa ya gbeju o mana me nwa. Abeg o epa, don't do this thing again o. I don forgive before. Ege, ege mo. Don't do this, no try am again. Wona. No try am. O wa de gbe try ya gbo. O se gbe rubbish ni re. Won. Imagine odo mamo igba we saga do wa to tama iyo no la jana kon ede. Akure Ologbo Junction, my people. Wetin una see for this matter? Make una leave una opinion in the comment section. Ogbomagbunu na edimo oguwa adegbe try me no cow. And you no cow, you can forgive you when you ma forget. Okay, wa we na va gbogbo do here. Akure Ologbo Junction. Ogwenu look here. Ogwenu look here. Umana look here. Emi no mi ever here. Bye bye for now. Please share this video. Give me thumbs up. Ciao.